မင်္ဂလာပါမဟုတ်စပင်းကဘယ်လိုပုံစံလေးချိန်ချင်တာ တူလေးကိုညနာလေးပေါ်မဲ့ပုံစံလေး ညနာလေးပုံမဲ့ပုံဒီကစင်မြတ်ကလည်းရှိတယ်ပြီးကြလို့ရှိရင်အရင်ကလည်းနည်းနည်းလေးပွားနေဆိုတော့ဗပောင်းလေးလုတ်ပြီးတော့မှထိတ်ညာလေးမှဆိုလို့ရှိရင်အယောင်လေးရှိရကွာဒီကညိလို့အဝါလို့နဲ့အဲ့ဒါလေးလည်းနည်းနည်းအယောင်လေးပြန်ပြီးလိုက်နော်ပြီးပေါ့ကီလုံးလုံးလေးညှက်ပြီးတော့10နှစ်လောက်နှုတ်ပါအဲ့ဒါဆိုဒီမှာလည်းစလိုက်ရအောင်နော် Ik wil lopen op de wolken, ik wil drinken op de maan. Dansen met de sterren, op de zon blijf ik staan. Dit is mijn space, space, space. Dit is mijn space, space, space. Yeah, baby neem me mee. Even geen problemen, even niemand om me heen. Want soms ben ik het zat en praat ik liever met mezelf wat meer. Meer dan de helft van de mensen die me checken, ja die ken ik niet eens. Maar doen alsof ze me het beste kennen. Maar ik zou ze liever niet eens willen leren kennen. Ze rennen met me mee omdat ze weten dat ik lekker ga. Maar ga er zeggen, zijn ze weg, ik zeg je eerlijk, het lijkt net of er de wekker gaat. Ja ik ben wakker, motherfuckers, dus zoek het maar uit. Ik zit te lang in deze